Фи пшыхь фӏыуэ, си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэ. Мо щэнхабзэм и жьэгу фӏэщыгъэцӏэ зэтта нэтынхэм и къэухьым къриубыдэу нобэ къедгъэблэгъащ унагъуэ зэчиифӏэ. Ахэр Унэжьхэ Зое, Зое и къуэрылъху цӏыкӏуитӏ. Зое, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, сэлам епхыну уиӏэщ лъэкӏыныгъэ, дыгъэцӏыху уи къуэ цӏыкӏухэр, ауэ сытми пшынэри мыбдей теткъым. Пэжкъэ? Пщыхьэщхьэ фӏыуэ псомикӏи си къуэрылъху Рахмет, Ренат. Цӏыкӏухэр. Цӏыкӏуху. Нэхъыжьыр Рахмет. Нэхъыжьыр Рахмет, нэхъыщӏэр Ренат. Нтӏэ, пшынэм деж теткӏэ мыхэр ухуакӏуэхэкъым. Зыхуеджэнури ара къыщӏэкӏын къызэрызгурыӏуамкӏэ, ауэ абы нэмыс щӏыкӏэ мыхэр иджыри цӏыкӏухэщ. Дауэ пӏэрэ гу зэрылъыфтар пшынэ зэреуэхэм цӏыкӏухэр? Тцӏыхутэкъым пари цӏыкӏуху си пхъур къуажэм дэсырти, абым я дей ехауэ пшынэжь гуэрэ яӏэти, къищтауэ уэрэйдэ-райдэ къригъэкӏ мыбы. Мамэ, мыр пшынэ йоуэ, жери. Къищӏа си пхъум, нэхъыжьым щхьэ. Итӏанэ Заирэ селъэӏуа, Заирэ уеплъкъэ мыбы къригъэкӏӏэмэ, жысӏэри. Къыдэгъэкӏ сеплъын, жери. Си нанэ дахэ къригъэкӏыу къыдыхьэжа зэуэ, с первого раза. Апхуэдэу ежьа сэ сцӏыхур итӏанэ. Тӏанэ дальше, дальше. Атӏанэ Джэдгъэф Фатимэ педагог иджысту ирегъаӏэхэ. Онлайнкӏэ йоджэхэ тӏурикӏи. Налшык. Налшык. Налшык щыӏэкъым. Иджысту Питер дэс ар. Апхуэдэу зэпыщӏэныгъэкӏэ ара? Ай, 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 езым иӏэ урок ярегъэӏэ апхуэдэу. Ар дауэ къыв... Абы нэмыс щӏыкӏэ, Питер нэмыс щӏыкӏэ ӏуэхугъуэр, итӏанэ дауэ си нанэ дахэ зэригъэцӏыхуа, итӏанэ щэ? Атӏанэ кӏуэурэ, клубым кӏуэурэ Рахметик зэригъэса, атӏанэ абы зригъэцӏыхур мыбы и закъуэу зригъасэт ди дей. Нэхъ цӏыкӏум. Илъагъу Нэхъ цӏыкӏум. Нэхъ цӏыкӏуми къищта ара? Езым къищта. Атӏанэ аурэ. Апхуэдэурэ щӏадза сэ сцӏыхурэ, аурэ йоуэхэ. Илъэс дапщэ хъуа, Рахмет, узэреуэрэ уэ уи щхьэкӏэ къапщтэмэ? Илъэситху мэхъу. Ара. Иджысту сыт хуэдэ класс, сыт хуэдэ уздэкӏуар? Девятый класс. Етӏанэгъэ ОГЭ, ЕГЭ жыпӏэу щӏэбдзэну, пэжкъэ? Да. Ренат-щэ, Ренат сыт хуэдэ класс? Ар Сэ пятэ сыкӏуэ. кӏыхьа. Пятэм хъуа. Тӏэ, си гугъэмкӏэ мыхуэдэу етауэ зы а ӏуэхум фыщыпэрыткӏэ фхуеджэну къыщӏэкӏын адэкӏэ, ара, Рахмет? Си къуэш нэхъыкӏэра абы хуеджэнур, ну, музыкальный кӏыхьэнухи къиухыну, ара зэрегупсыстэр. Аха. Уэ-щэ? Сэ пшынэр как хобби хуэдэ сиӏэну. А сыздэкӏыхьэнур нэмыщӏ профессие сызыхуеджэнур. Къыхэпха ар иджыкӏэ? Къыхэпха? Гъэщӏэгъуэну жыпӏаи. Класс епщыкӏузанэр къауха иужькӏэ сыт ухъуну ухуей жыпӏэмэ, иджыри къыхэтхакъым жызыӏэр куэдыкӏей. Сыту фӏыт апхуэдэу узыхуэныкъуэ, уэ узыхуейр, уигу ирихьыр иджы щыщӏэдзауэ къыщыбгурыӏуакӏэ. Къыджепӏэ хъуну? Ар сыт? Сначала нейрохирургу сыхуейуэрэ сыхуейуэрэ тӏанэ экономическая безопасность сыкӏыхьэну, ну, ара сызэрегупсысыжар тӏанэ. Ара? Ай, ара Фӏыуэ уеджэрэ, математикэ дауэ хъурэ, есэп дауэ къэпщтэрэ? Нормально псори. Ара? Ренатик, уэ къыхэпха ара мы ӏуэхугъуэр? Ара? Тӏэ, уэ дапщэ жыпӏа узэреуэр? Илъэсиплӏ. Илъэсиплӏ. Куэд зэхуаку дэлъкъым. Уэ къызэрыпщыту кӏэщӏу уеужь имыту ниува, пэжкъэ? Зэуэ. Пшынэм ущеуэфкӏэ, Рахмет, нотэ умыцӏыхункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Нотэ хэт уэзыгъэщӏар-тӏэ? Нотэхэр Мадинэ Аслануковэ Куэшхьэблэ къуажэм дей музыкальнэм дыщеджэм абдей зэдгъэцӏыхуа псори. Беслъэней фыкъикӏыурэ Куэшхьэблэ фынакӏуэт, ара? Абы илъэс дапщэкӏэ фынэкӏуа, Рахмет? Илъэс. Сытми, нотэхэр пщӏэуэ Джэдгъэф Фатимэ урихьэлӏа, ара? Япэу щыхуэзам сыт жыпӏа жиӏар Фатимэ? Пшынауэ хьэзырхэ мыхэр жиӏа. Пшынауэ хьэзыр жиӏа-пӏэ. Тӏумикӏи къедаӏуэри, ара? Тӏуми къедэӏури, тӏэ, мыхэр ямыцӏыхуӏэмэ къэсщтэнукъым, жиӏэри, едэӏури, яӏэмэ, жиӏа, слух если есть, я их возьму, жери. И ищтахэ, зэуэ едэӏури. Ренат, Ренат нотэ ищӏэрэ? Ицӏыхут абыми нотэ Мадинэ дей тшар. Ар икӏи зэгъусэу фыкъэкӏуа ара? Куэшхьэблэ тшэт къэтшэжхэр. Кърагъэкӏ макъамэхэр нэхъыжьхэр-щэ? Нэхъыжьхэр зыпэмылъэщ защӏэт. Си Вася жыпӏэми, Блашэпсынэ жыпӏэми. Сэ сщӏэ мыгъуэр ахэр къигъэкӏыу утегушхуэу занщӏэу уэрэйдэрайдэ къызэрибгъэкӏым хуэдэу къибгъэкӏыфыну ӏуэхугъуэкъым. Мыхэр сыту фӏыуэ зрапщыта мыбы жысӏэу сэр-сэру сегупсыса. ӏуэху сщӏыуэ сынекӏэпсауэу цӏыкӏухэм я нэм сыщӏэупщӏу къысхуэвгъакӏуи дызэвгъэпсалъэ щӏыжысӏари арат, я еуэкӏэр сигу ирихьати. Апхуэдэ ныбжьым уиту апхуэдэу уеуэу экономическэ безопасностри зыщӏыпӏи кӏуэжынтэкъым, Ренат. Ренаткъым, Рахмет. Пшынауэ апхуэдэу ди куэдкъым. Экономист куэдыкӏей. Еплъ, хыфӏомыдзэжыпэ жысӏэнут сытми. А, фӏыхэдзыжыпэнукъым. Сеуэнут сэ абы иджыри ӏэджэри. Алыхьым жиӏэмэ. Дыгъэдаӏуэт. А еджапӏэ уздэкӏуэну къыхэпха къалэр? Ар хьэуэ, пока что нет. Абдежым щыӏэну пӏэрэ? Апхуэдэ сэ сщӏэрэ пфӏэгъэщӏэгъуэну къыздэбгъэсэбэп хъун жысӏэнурат, Рахмет. Ар сцӏыхукъым, сыздэкӏыхьэм елъыта псори. Нтӏэ, нтӏэ, иджысту дызытепсэлъыхьыр ӏуэхугъуэ жыжьэ щыӏэщ, ауэ Алыхьым фхущӏигъыхьэ. Мы цӏыкӏухэм нэмыщӏ нэгъуэщӏ шыпхъу къуэш яӏэ иджыри икӏи, Зое? Я шыпхъу нэхъыжь цӏыкӏу яӏэ. Медколледжыр первый курс къиуха. А цӏыкӏур музыкальнэкъым. Музыкальнэ уи жыӏауэ пшынэ дихьэх фи нэхъыжьхэм къыфхэткъэ? Пшынэ дихьэх сэ си анэшым, си анэм и анэр пшынауэшхуэу щыта. Уэ хэтхэ узипхъур, Зое? Сэ Псэунхэ срапхъу Инжыджышхуэ. Инжыджышхуэрэ. А мыдкӏэ си... Мо Псэун цӏэрыӏуэра нанэ дэ тцӏыхуу щытар? Арауэ пӏэрэ? Ара? Тӏэ, си мамэ. Ар абы урипхъуэра? Гъэщӏэгъуэну жыпӏаи. Лолэ срипхъу. Псэун Лолэ. Нтӏэ, ар жыпӏэтэкъэ? Я прабабушкэр зэрыпшынауэ цӏэрыӏуэшхуэр. Мыдкӏэ Унэжхи яӏэу жаӏэ, сэ слъэгъуакъым. Си пщыжьым и шыпхъу пшынауэшхуэу яӏауэ жаӏэ, 19 лет лӏа жаӏэ. Пшынауэшхуэт, жери. Си пщыпхъум жеӏэ, ар уи анэшыракъым здэкӏуар. Дэ ди папэ и шыпхъури пшынауэт, жеӏэ. Уи анэшым и закъуэкъым жиӏэну къыщӏэкӏынщ. Арагъэнтӏэ, сцӏыхукъым, хэт и дейми. Ренат, зыгуэрэ къызжепӏэкъэ, уэ сытым удихьэхрэ пшынэм нэмыщӏ? Щыӏэ къафэм зэрыкӏуэр. Къафэм. Къафэ, ара? Пшынэмрэ къафэмрэ ухэдэмэ, да нэхъ текӏуэрэ? Пшынэра. Ара? Фӏы дыдэу уоуэ, къуэдзэм и къафэм схуеуэт жысӏэри усхуеуэфа. Лӏо нобэ къытхуивгъэкӏынухэр сыт хуэдэ пшыналъэ? Удж, Блэшэпсынэ, итӏанэ Вася уэрэдыр. И. Адыгэ къафэ дахэ гуэр уэуат. Къафэ медленнэхэрат зэуэ. И уэрэд. Медленнэ фӏы дыдэу къызжепӏа. Ахьмэд сыщыхьа, мыӏей дыдэу пӏащӏэу еуэрэ мы цӏыкӏухэр. Моуэ пӏэщӏэгъуэкӏэ жысӏэри. Есахэ жиӏа атӏэ щӏалэгъуалэ. Щӏалэгъуалэ псынщӏэу къофэри, ахэри ара зэреуэр жери. Тӏэ, сытми, ныбжьэгъухэ, иджысту лъэкӏыныгъэ диӏэщ ди лъэпкъым къыхэкӏа щӏалэ зэчиифӏэ цӏыкӏуитӏ. Я пшынэуэкӏэм деплъыну, дедэӏуэну ар Унэжьхэ Рахметрэ Ренатрэ Беслъэней щыщу и анэшхуэри. Тхьэ уигъэпсэу, Зое, укъызэрытхуэкӏуам папщӏэ, тӏэ иджы девгъэдаӏуэ, фи лъэкӏыныгъэ зынэсым девгъэплъ. Ныбжьэгъухэ, си гуапэщ флъэгъуар фигу ирихьам. Си щхьэкӏэ сыщогуфӏыкӏ апхуэдэ зэчиифӏэ цӏыкӏухэр къызэрыдэкӏуэтейр, Рахмети, Ренати, псом хуэмыдэу уэ ӏуэху пщӏыуэ, уи ӏуэхуу хъуар къэбгъанэу, къуажэм укъикӏыу сабийхэр къызэрытхуэпшар, Зое, Тхьэ уигъэпсэу. Сыткӏи ехъулӏэныгъэ сабийхэм яӏэну, фыузыншэну, Алыхьым сабийхэм гу ящыуигъахуэ, зей цӏыкӏухэми Алыхьым гу ящригъахуэ. Аращи, ди нэтыныр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.